Tänases Digitõrge saates me räägime digitaalsest koristuspäevast, mis 31. jaanuaril taas Teli eesvedamisel toimub. Mida see päev endast täpsemalt kujutab ning kuidas sellest osa võtta saab, sellest olengi kutsunud täna saatesse rääkima Teli ja ärikliendi üksuse direktori Tarmo Kärsna. Tere, Tarmo! Tervist, tervist! No kõigepealt, mida üldse endast digitaalne koristuspäev kujutab? Digikoristuspäev on teist aastat järjest juba Telia poolt korraldatav inimeste teadlikkusele ja teadlikkuse tõstmine suunatud initsiatiiv, et teavitada inimesi, et lisaks meie igapäevasele füüsilisele prügile, mis on meie ümber, on väga palju prügi ka digitaalsel kujul, mis on meie arvutites, meie telefonides ja ka pilves, mida me võib-olla isegi nii ei adu, kui me sama tihti aru, et kui arvuti on kõvaketus on täis või telefoni on ühtegi pilti ei mahu, et peab midagi tegema hakkama, siis kui meie pildid, videod on pilves, siis tegelikult me ei adugi, kui palju seda mahtu me tegelikult kasutame. Ja kui mõelda, mis see tähendab, noh, nad on seal, virtuaalsel kujul, siis kõiki nende pildide hoidmiseks on vaja andmekeskusi, servereid, energiat, elektrit jahutada need andmekeskusi inimesi, kes andmekeskustest hoolt peavad ja uusi andmekeskusi juurde ehitada selleks, et kõik see ära mahuks kuhugi. Teli eestvedamisel selle aastal see teist korda toimumas on. Kuidas esimene aasta, pilootaasta läks? Üllat hästi. See tuli meil üks mõttena kuskil ajurünnakul või kohvinurgas, et kuulge, teeme. Ja miks see tuli on see, et meie teenust, mida Telia pakub, on hästi palju digitaalsed teemadega seotud. Ja me iga päev näeme, kus kliendid kurdavad, et telefon on aeglane, arvuti on aeglane. Tihti ongi põhjus see, et nad on liiga palju erinevad faili täis. Ja tekis initsiatiiv, käisime mitmetes ettevõtetes rääkimus sellest, et mis te arvate. Et võiks nagu ka teie oma ettevõttes ja rohkem ka oma töötajad teavitada. Ja me saime kaasa üle 70 ettevõtte, kes tulid kaasa, et jah, teeme sama, teeme. Ja kokkuvõttes lüües siis nüüd koristustulemusi kokku, saime, et puhastati enam kui ühe petabaidi jagu pinda. Mis see mahusena võib endale ette kujutada, see on umbes 30 000 telefoni, mis tehti piltidest ja erinevates failidest tühjaks, et uuendati. Et see on päris märkiv see kogemus tegelikult. Miks Teli endale üldse südame asjaks selle digitaalse koristuspäeva eestvedamise on võtnud? Telia üks väärtusi on keskkonna hoid ja keskkonna teadlikkuse tõstmine. Ja nagu enne ütlesin, siis kõik digitaalsed pildid, videod, need on vaja kuskil hoida. Ja see võtab ruumi ja selle nende tootmine ju mõjutab meie keskkonda. Ja tihti inimesed vahetavad oma telefoni välja sellepärast, et ta ei täis. Et mu maht on täis, mul on vaja suuremat telefoni. Aga telefon tegelikult töötab. Ja kui nüüd vaadata sinna oma pildikataloogi sisse, siis seal on väga palju pilte, kui mõelda, et kas ma seda kasutan, kas mul on seda vaja, kas ma kunagi vaatasin seda või mis failid mul veel on telefonis ja arvutis. Ja kui ma ära kustutan, siis saab seda telefoni rahulikult veel aasta-kaks kasutada. 31. jaanuaril taaskord digitaalne koristuspäev toimus on. Kes sellest osa saab võtta? Kuidas see protsess välja näeb? Kuidas see päev välja näeb? Nagu ka eelmine aasta, et me oleme kaasanud paljusi erinevate äriklente, või ütleme ettevõtted Eestist, ka et tulge kaasa, teavitage. Ja see on selline initsiatiivi päev ehk, et minu üleskutse olekski, et võta sel päeval üks aeg, lihtsalt aeg oma telefoniga. Mitte, et me kogu aeg seda ei oleks, aga et võta see aeg oma telefoniga ja tee oma telefoni mingi head. Puhastada digivürgist ja sama ka arvutitele. Ja see ongi üleskutse, et leida selle päeval, iga Eesti kodanik, elanik siin on, leida üks moment, selleks siis korra mõelda, lasta silmadega läbi oma telefoni või arvuti sisu ja mõelda, mida mul vaja on, mida ei ole vaja, siis ära kustutada. Tarmo, suur aitäh sulle saatesse külla tulemast! Aga saate teises pooles me räägime samal teemal Eesti Energia spetsialisti Nikita Skitskoga. Kui efektiivseks teie olete Eesti Energias oma töökeskkonna arvuti kasutajatele loonud? Milliseid lahendusi te selleks olete kasutusele võtnud? Me hakkasime arendama meie arvuti kasutajate töökeskkonda aastal 2016.
siis me otsustasime kasutusele võtta Microsofti pilvelahendused. Ja tänaseks neid on juba päris palju juurutatud. Täna näiteks meie töötajad saavad luua endale virtuaalse tiimi, sinna panna failid, arutada seal omavahel mingit küsimusi, jagada faile partneritega, siis nad saavad pääseda ligi oma andmetele näiteks mobiiltelefonist või isegi koduarvutist, kui ütleme, lapse jääb haigeks. Igasuguste töövahendite juurutamisel me saime aru, et tegelikult see on palju laiem valdkond, et sinna on vaja ka juurde lisada ka seadmed, sest kui tarkvara ja seadmed töötavad koos, siis on võimalik oluliselt rohkem saavutada. Ja niimoodi sündis meil digitaalne töökoht, ehk siis initsiatiiv, mille raames me juurutame uusi lahendusi, mis teevad meie tööruumi produktiivsemaks. Ja üks näide sellest, et täna meie korraldame 4000 virtuaalset kohtumist kuus ja hakkasime siis paigaldama sellised seadmed, mis aitavad inimestel kiiremini alustada neid kohtumisi. Ehk siis töötaja tuleb ruumi, vajutab oma koosolekule ja siis liitub sellega paari sekundiga. Ja sellised näited on veel, et eelmisel aastal me siis vahetasime kõik meie printerid välja. Et nüüd ma saan mobiiltelefonis saata mingi töö printerisse ja siis teisest kontorist, näiteks Lätist, järgmisel tööpäeval seda välja printida. Teil on palju lahendus juba loodud, aga ma olen juba kuulnud, et teil on mõtetes 31. jaanuaril digitaalsest koristuspäevast mingil moel osa võtta. Miks teil see plaan on? Me otsustasime osa võtta sellest initsiatiivist, sest me andsime töötajatele päris palju vabadust, et nad saavad siis iseseisvalt need virtuaalsed tiime luua, nad saavad seal ise hallata õigusi ja meil on tekinud ka siis digitaalne prügi, millest on vaja lahti saada. Et, ja see on hea võimalus kord aastas või no, tegelikult see võiks olla ka tihedamini, et üle vaadata, et missugused on need töövahendid, mis on meil kasutusel ja kui korras nad on. Sest kui kord aastas seda teha, et võib-olla saab midagi ära puhastada, et tulevikus meil oleks lihtsam tööd teha. Oskad sa natukene avada seda teemat, et kuidas see digiprügi üldse nagu tekib ja millis prügi nagu teil kõige rohkem nagu digis just nagu on? No, ma arvan, et iga üks on meist kokku puutunud sellega, et me saame mingi e-maili, kus on manus. Ja kui meil oleks soov seda manu strategeerida, siis me peame seda salvestama arvutisse. Ja see on tahast tahtmata, aga me tekitame kohe digiprügi. See on esimene viis, kuidas seda digiprügi tekitada. Ja pärast me saadame veel teistele töötajatele, siis nemad kaasa teevad sellised sammud. Ja lõppkokkuvõttes meil on ühest failist mitu erinevat versiooni. Ja ma arvan ka, peaaegu kõik on meist kokku puutunud sellega, et meie arvutis on näiteks versioon 1, versioon 2, siis tekib pärast lõplik versioon ja sellest on tekib veel lõplik. Ehk siis neid versiooni tekib päris palju. Ja mõju on näiteks otsingule, et tänasel päeval tasub faile otsida otsingu kaudu. Ja kui me hakkame otsima seda faili, ja seal on erinevad versioonid, seal on siis nimetuses lõplik märgistus, no, siis me ei teagi, et missugune see tegelikult lõplik on. Aga Nikita, milline mõju digiprügil on keskkonnale ja kõigele muule? No, mina näen, et kõigepealt see mõju on meie igapäevasel tööle. Et kui meil on palju digiprügi, siis me ei saa kiiresti meie igasugused ülesande teha. Et näiteks, kui meil on vaja failid kuhugi panna, siis me ei tea, kuhu neid panna, sest meil ei ole korras meie kataloogid või mingid tiimid. Kui meil on vaja faile leida üles, siis me ei leia need üles, sest meil on väga palju erinevaid versioone. Siis meil on ka aeglased süsteemid. Et mõned meist kurdame, et pilve lahendused ei tööta, aga kui me proovime korraga sünkroniseerida hästi palju faile, siis see ongi üks põhjus, miks need probleemid tekivad. Ja muidugi seal on ka kulu, et sest iga süsteemi kasutamisega tekib kulu ja kui täna
kasutada näiteks pilvelahendusi, siis see on kindlasti soodsam. Nikita, kas sa saaksid saate lõpetuseks anda kaasa paar soovitust, kuidas me saaks oma tööd arvutis nii korraldada, et vähem digiprügi tekiks? Jaa, ikka. Et ma annan meile soovitus, et kuidas mina hakkan siis digikoristust tegema. Et kõigepealt ma vaatan downloads kataloogi, et seal üldjuhul tekib prügi. Puhastan seda ära. Siis ma vaatan üle, missugused kataloogid on mul sünkroniseeritud OneDrive'i. Sest kui seal on hästi palju kataloogi, siis ei toimi nii kiiresti. Kolmandaks, ma vaatan üle enda tiimid, mis on loodud Microsoft Teamsi. Ma olen kindel, et seal on 3-5 tiimi, mille töö on juba lõppenud ja siis neid saab kustutada ja failid tõsta kuhugi muuele. Ja siis kindlasti üks hea võimalus on üle vaadata mõned rakendused, mida igapäevaselt kasutan, näiteks OneDrive, OneNote ja siis Outlook ja nende rakenduste sätted ja õppida midagi uut, et kui seal on võimalik midagi mugavaks sätkida enda jaoks, siis sellest kohe tekib kasu ja see kasu tuleb järgmistel aastatel. Suur aitäh, Nikita! Meie Digitarga saate vaataja, palju väärt nippe jäi täna siia õhku, millest te saate kinni haarata, et 31. jaanuaril digitaalsest koristuspäevast osa võtta. Täpsemalt te leiate infot selle kohta digitaalse koristuspäeva koduleheküljelt, mis on teie ees. Mina soovin teile ilusat päeva, Digitarga saate jälle nädala pärast.